Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurawa fawani kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas tiyaba mihunnaki miistakunge tereng wa emme he ummate miistakunge tereng nerebifawa emme he ummate eki vegento ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah miaduga tin kamen Allah subhanahu wa ta'ala fahakurawa fawani ta'muruna bil ma'ruf tiyaba mihun heokan kaman amru kuratiye wa tanhauna 'anil munkar adi tiyaba mihun munkaratan nahi kuratiye wa tu'minuna billah adi tiyaba mihun Allah subhanahu wa ta'ala iman watiye ade mitin sifa libigan wa ummataka mi umma watiwe mi ummataki miistakunge terem wa emme he umme kamuga levigen gosfa mewani en kamun alugon mennaki emme he mihun kamuga waam beenuwa kamuga waanama heo kankaman amurukon adi nuba kankan nahi kurun ei Allah subhanahu wa ta'ala iman wuma ekuga alugon men kuranje he kame ehme kam bayan kurawamun rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawa fawani man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi tiyabami hunge tere mihaka munkarate fenije kam gawanama nuba kame neggani amale fenije kam gawanama falyughayyirhu bi yadihi emihegge atun ekam mana kurashe emihegge atun ekame badal kurashe heomagan alwashe fa illam yastati fa bilisanihi komme mihaki atun mana kurumge baru libigen wa mihaka nuedana tive rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawga hadith kurawani fa illam yastati fa bilisanihi emihakan ekamuge koladana kan nuakam gawanama fa bilisanihi emihegge dulun ekame inkar kurashe enoba kamakan inkar kurashe kame mana kurashe fa illam yastati fa biqalbihi adi dulun ekaman inkar kurumge koladana kamves libigen nuakam gawanama emihege hitun ekama nafrat kon inkar kurashe wadhalika adhaful iman adi hitun ekaman nahi kurun hitun ekaman inkar kurunge e daraje ki ei iman kamuge emme dashu daraje mane ki hitun es ekamakan inkar nukurave kam gawanama hitun ekamakan e munkarata kan nafrat nukura kam gawanama den iman kamuge evves minware noe hitun e inkar kurumaki ei emme dashu daraje wative ema hitun inkar kurum yannani dulun ekaman inkar kurumuge koladanakan nekkam gawanama dulun e munkaratakan inkar kurumuge koladanakan oi mihaku dulun ves munkaratakan inkar ko ekame mana kurange beje ade mi kamaki mi algon menge mujtamauga komme mujtamae ves rangalu gotuga nuba kantatta feturuna nudi rangalu gotuga otumattaka waram muhim kame munkarata nahi kurana mi nuwa kam gawanama nuba kan kama neggani amaltan e mujtamae geterega waran awaha feturigen dane me dalgon menna bay mi humbuna adu ive komme mi heves emihe gamilla kamen no he emihe ehem mi haku gos kamek kurikam gavies ki kuran he emihe kurakam ka beheni amillen alukan kolla miskita gos namad kolla ngolu nima fude no he den ki kuran he ehem mi kurakam kama beheni ade mi algon menne med bay faharu ive wahake anem mi hage minimum kamen no he ena beenu anu ba kamen ena beenu munkarate kam gaves e Allah subhanahu wa taala haran kurawa fa kamek kam gaves ekamek kuro ade mujtamoga faaluga mistakuna fenna tanuga munkarate hinga kam gawanama komme farudegge zimmayen ei komme mihegge farudi zimmayen ei emihaka koladanakan libigen wamin warakun ekame mana kurum atum mana kurumge koladanakan oi miha atum mana kurang beje dulum mana kurumge koladanakan oi miha dulum mana kurang beje adi evaru nuakam gawanama emme kudaminun hitun ekama nafratu kurang beje evaru nuakam gawanama iman kamuge evves min warenne ehme mi munkarata nahi kurumaki mi muhimu kamaka wati adi ekamuge sababun aamu gotegga ekan kurumaki ei ekamuge sababun miistakunge teren kommes ebbege nurhumes emihaka libena kamaka watiwe luqman alayhi salam ekalege faanuge darikalunna naseha devwamun ekalege faanu vidalwani ya bunayya e timange lobiwa darifulaye aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak e timange lobiwa darifulaye aqimis salah tiba namadu gaim kurashe wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar adi heokan kaman amur ko nuba kankan nahi kurashe munkarata nahi kurashe wasbir 'ala ma asabak adi efauga ekamuge sababun anna eki kankama ketteri washe ei munkarata nahi kurumaki heokan kaman amur ko munkarata nahi kurumaki ekamuge sababun ketteri wanje hefada eki kankan annane kamaka wative heokan kaman amur ko nuba kankan nahi kuran irshad devuma fahoga adi ketteri wame sekamuge sababun dimawa eki kankama ketteri wames ekaleg fan irshad deva famani enkamu mi ayatume salgon mennenge hame ekani namaz kollaga nufuden kan eya ekko mujtamaoga hinga eki neggani amal takan inkar koran beje kan mi istakunnan heokan kaman amur ko adi nuba kankan
nahi kuran eba jehekam